Merhaba arkadaşlar. Selamın güzeli ile sizi selamlıyorum. Bugün sizlere NetSparker'dan bahsedeceğim. NetSparker web sayfalarının güvenlik açıklarını taramaya yarayan oldukça kullanışlı bir programdır. NetSparker bünyesinde Community Edition'ı bulundurmaktadır. Bu Community Edition ücretsiz olup XSS ve SQL Injection zafiyetlerini tespit edebilmektedir. Biz bu sürümün 3.1.0.6 sürümünü indirdik. NetSparker Cross-Site Scripting, Reflected XSS, Stored XSS, DOM-Based XSS, SQL Injection, Boolean SQL Injection, Boolean SQL Injection, Script Source Code Disclosure ve benzeri güvenlik zafiyetlerini test yapabilmektedir. NetSparker'ın en önemli özelliklerinin başında yukarıda bahsetmiş olduğum zafiyetleri değerlendirip sızma elde edebilmektedir. Şöyle düşünün, elinizde bir sitenin açıkları var, güvenlik açıkları var ve elinizde de lisanslı yani ücretli olan NetSparker var. Bulduğunuz güvenlik açıklarından siteye sızma yapabilirsiniz. Ben NetSparker'ın indiriminden bahsedeceğim. Google'a NetSparker zaten yazdığınız zaman sizi kendi sayfasına iletecektir. Burada rahatlıkla indirebilirsiniz. Ben indirmiyorum çünkü indirmiştim. Çalıştırıyoruz. NetSparker'ın arayüzü şu. NetSparker çalıştırmadan önce dikkat etmemiz gereken bir husus var. Help menüsünde check for updates yapmamız lazım. Çünkü en güncel haliyle en güncel sürümünü kullanmamız lazım. Çünkü daha doğru güvenlik zafiyetleri bulmamız açısından. Şimdi örnek olması açısından biz güvenlik açığı bulunan siteyi kullanalım. Ben şurada bazı siteleri buldum. Güvenlik açığı bulunan. Bunlardan birisini alıyoruz. Hemen hedef URL'e Start New Scan dediğimiz zaman başlatıyor. Şurada yapıştırıyoruz. Şunlara gerek yok. Şuraya giriyor. Prevision önceki ayarlar değil de Full Scan diyoruz. Full Scan dediği zaman bütün güvenlik açıklarını SQL Injection, XSS, Boolean SQL Injection, Boolean SQL Injection'ları bulmakta. O nedenle hepsini bulsun. Tarama başladı. Tarama yavaş yavaş başlıyor. Görüldüğü üzere arayüzümüzde en sol üst köşede site map kısmında belirtilen sitenin yani hedef URL'nin dosyaları bulunmakta. Burada JavaScript'ler, ondan sonra CSS'ler ve bazı fonksiyonlar bulunmakta. Bu dosyalar burada bulunmakta. Bazı image dosyaları. Sol altta ise bu taranan web sitesinin tarama bilgileri bulunmakta. Şimdiki hızından, ortalama hızından, toplam geçen süreden, toplam isteklerden bahsedilmekte, hesaplanmakta. Şurada Settings kısmı var en sağda. Şuraya tıkladığımız zaman burada taranacak türler olması lazımdı. Ücretsiz sürümünde bunlar bulunmuyor. Ücretli sürümünde SQL Injection, XSS, ondan sonra az önce saydığımız güvenlik zafiyetlerini bulmakta ve bunları zafiyetler hakkında raporlama test yapabilmektedir. Şurada renkli görünen yerlerde anlatılı ifade edilen şu güvenlik zafiyetlerinin kategori edilmesi söz konusu. Important, low, düşük,
information, bilgi amaçlı. Mesela turuncu olan güvenlik zafiyeti mesela açıyoruz. Güvenlik zafiyeti hakkında detaylardan bahsedilmekte. Çözümlerinden, ondan sonra bazı referans noktalarından bahsedilmektedir. Biz bu güvenlik zafiyetlerini göremiyoruz. Sadece bazı özelliklerini görebiliyoruz. Fakat mesela bu password'dan kaynaklanan bir password eğitiminden kaynaklanan bir açık söz konusu. Formun mesela index.php sayfasında bir zafiyetin olduğundan bahsediyor. Bu zafiyetin içeriğinden çözümüne kadar birçok bilgi verilmekte. Burada zaten belirtilen kategorilerin durumları çok güzel bir şekilde sınıflandırılmıştır. Benim burada NetSparker hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bunun daha güzelini biz de yaparız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.